Kachi shāda kakhane sāki, church wui alungli kathik sāra leihaoda, aja Sunday school maleimara. Aruina theipaikhavai, ajawui funeral program hi pung 11:30li langchin sāhaida lei. Kha ngazinwui khokharum khangachā atamli leipapamra. William Pettigrew Memorial Hall iwui ot mangā kala financial position hiwui maramli saklāk eina ngasan ngarumki kaji leihaokida, William Pettigrew Memorial Hall Committee bing, various committee bing rākhara Tuesday, tarik 9, ngazin pung 3li samphanglaga ngasan ngarumsa da chairman na ngahoda lei chieina, ngalang kazār atamna, kathārala iwui sharuk, iwui mangāla zanglāka da phaningmida, rākakābingnala shimkhurli pao mi malonda, kala tuishita hāngga, hili rāzangki kaji hi William Pettigrew Memorial Hall Committee bing, kala various committee bing katongali ngahoda khalei kasāna. Ishi church wui khangachā second Saturday, every second Saturday hi fasting na. Aja June wui second Saturday hi June wui tarik 13 na, khangachā atamli leipapamra, chieina rākāmiser khavai katongali khangahot kala welcome kasāna. Ishi Phungyo Baptist Youth Society hi kaikhana Malaysia wui Youth Conference, APEC Youth Conference chili vāzang khavai ngaranbing haira. Hiwui vang fund khavāt leihaokida, achon thanga awon yore, ajiva harsā, seisā, wui pickle, kala haokhamui hikathā hi service kupailaga arama yormira, kakatoma eina ngasoda kakhuimilu kaji hi yarui katongli pokhangaina, ningshilākra. 2026 June kachāngwui khare Sunday li sharuk khuimi khavai kala rākazip kahai yarui saikorali Khristawui mingli salam kasā eina ngasoda welcome sāda lei. Arui ngathorwui service hi ithum mathang mathang zatda khavai sāsa. Arui thānmei hi sāri luikham ina nganingmira, ithumli paokaphā hi Reverend Obed Rusha, Education Secretary DPC na khuirāmira. Haophokpai khavai ina mathang mathangda hāngda mi mamān ke program hi. Haophokpai khavai ithum saikorana khokharum laali KL number 401 Hao Great Tower hi sāngarumsa, ishi choirna thānmiranu kala yarui saikorana khayākshi eina nganingkada ithum sāngarumsa. Chiwui thi changli haokaphok seihā hi Kuirum Vuiram Hola Kuina kharā sāmiranu. Pammihaolu. Seihā sāsa. Sokhami mavātlākla, thang kachida ithumli nganaokhami kasā Akhava Varivara, nawui eina kaphā kala khamang samphanghaowa da Varivara nali ningkashi masotmida lei ko. Aja zimikshola Varivara nada zimiksho khamathā ithumli ngarumsangmiya, zingit khamathā, phasā khamathā, kala kathara shim apam khamathā, atam khamathā ithumli khuirāmiluishitda, ithum saikora nali khorumkhavai rāzanghaira Varivara, na lumshan khami sokhami ithum saikorali tāshungmiluishitlu. Ithumna Varivara nali ningkashi masotmikida rāhaira Varivara, kaikhana Varivara nali pokida rāhaira, kaikhana nali ngasāmkhuikida Varivara nawui mangāli rāzanghaira. Varivara saikorali Varivara sokhami samkaphang atam ngasakmilu da Varivara nali seihā sāya. Program hi mahaophokrangakha ithumwui ningpam wuklung Varivara nana samthāmilu. Program li sharuk khuiki kaji saikoralila Varivara matuimiwui tunglila, kala Varivara nawui phākachizat Varivara sharuk khuikida leida khalei Varivara, shāva sāmi kaji, kala Varivara zangruili zangki kaji saikoralila Varivara, nana nawui lumshan khami Manglā Kathara ngasomida Varivara, sokhami atam ngasāngasakmilu, kala sāshok kaji saikora nawui ming tekmatei ngasakmilu da nali seihā sāya. Nana kachira ithum saikorala ithumwui ningpam wuklung samthāmida Varivara, nawui sokhami mayākhuilaga hanungki da Varivara program saikora hi mahaophokranglaga Varivara nawui sokhami nawui Manglā Kathara ithum saikorali tāshungmida, chingri eina haophokmida Varivara nana chingri eina kupsang ngasakmilu da saikora hi akhamang kaji Proho Jishu Khristawui ming singda seihā sāda kapona. Amen. Arui atam hi Pastor li awui atam khuikhavai milei, chiwui thichangli kachikat khuikhavai vang usherbingna khangarān kasā miranu. Kachikatwui laa hi KKL number 133, Consider the Lily sāra, kachikatwui seihā hi Kuirumva Themtingva shina sāmiya. Pastor li atam milei. Shitkasanga khangarum saikorali Khristawui mingli, Hallelujah! Hallelujah! Ithumwui kavao khon Khristana shākhami ngasāranu. Kala awui khon chila ithum shāda chun kachāng, mapung phālāk kahai kachāng sākhavai hotnaripsa kaji hāngngai. Manglāli thaida richangda khalei saikora, Prohowui shimli rāda rāphasā kakhui eina kathok chiri samphangranu, kala khangahān kachungkha khalei chi, ana ngahānkākhami china maram sālaga ningkhanganung eina Prohowui shim eina latkhaung samphang sāranu kaji hi rāzanghaiya shitkasanga khangarum saikora, kala apam hili marāsālala, Varewui sāshap pangshapwui alungli leida khalei pam eina khokharum ngarumda khalei, kala ngarumkida khalei saikorali ringkaphā salām hi hāngchiphun kasāna. Ithumwui church wui yaonao marasāsāda ngalang kazār kaikha leisālala, ithumwui katam kashili otramli thānda khaleiya, education wui otramwui pongli thānmida khaleiya Phungyo yaonao Ojā Reverend Obedna arui ngathor ot mangā khuimi khavai kachiham tharan, mathān thuptup eina mayākhami chiwui vang ringkaphā ningkashi phongshokda lei. Nawui tunglila Prohowui makaphāda sokhami chi tāshungmiranu. Arui ana shichinkhami chithāda khanao eina tangda shichinkhami lāngsāranu kaji chila hāngkhangai kasāna. Ithum program akha khani khuikhavai sāsa, khare sāda aja hi chun kachāng kapharābingwui vang ithum seihā sākhavai sāsa. Chieina chun kachāng kapharābingna kachiwui khalei pam chieina nganingkāmiranu. Ishi choirbingna thānda birthday laa chi sāusa, birthday laa chi sākahai thili, ina Bible tuipam akha pālaga ina seihā sākhavai sāga. James chapter 1 wui verse 17 chi pālaga seihā sākhavai sākei. Kaphā, lemmet kala thāda khami saikora hi atungshongwui eina katā sera. Hi akala thāda ngacheiung ngachei khavā makhalei kazingramwui kahor Avāvawui eina kharāna. Seihā sāsa. Mi kachungkha zimik matheiluila pitchang pikahai leidalei. Kha nana sākhavai leilida kahor theingasakluishitlaga, kachāng kathar milaga, kumthar milaga, shitsang kapaiya rao avava sāda, zingkum mirin atam pung kaseisang khami chiwui vang Proho ningshiya. Chunkachāng pharāda khaleiya athum saikorawui vang Proho nali yangkāda nali poya. Okthuirākahai mirin chiliva nali rikahai, nali naokahai, nali mangaso kazat, nawui kahāng makhanganā, nana sālu kajipa masāla, nana masālu kajipa sākahaila leida leira da khuiya. Okthuirākahai chili hila chila da hāngkhavai sorangasaida leihaisārala, okthuivākida khalei hiliva thuikahai chi kashan yanglaga, leida khalei hi phaningkhuilaga, rārāda khalei chili kashanvāda ningtonglāk eina nawui sāra da nali horsanglaga, nali marela, nali manaola, nana chikathei chi yangkhuilaga, nana kahāng chi nganākhuilaga, nana tharzat khami lungli nathishurda, nana khami chi singlaga, ot mangā sākakhuiya chunkachāng kapharā avava ngasākhavai Prohona lumashanmiranu. Okathui leingaphā hili leilon zatda leilaga, kaphaning katat kahai, ngachang kashai ngarā kahai, ningrei khasut kahai, malung kharing masamphangsakmilu kaji hi Prohona lingkakāna. Jishumangna krush maphungmara, ila iwui krush leiya kaji alungli phap tāda, ili rālu, ili rāngasāmkhuilu, iwui kashai eina phunglu, iwui otphunna ngavenglākla da kahāng khon chi shāda, Proho zingkum hi nana mikahai ot mangā chingchenkhuiranu. Tangkhamangwui pangshap, mikyan kashi, okathuiwui kalāshi kapai kayākha, kakhanang kakazā kayākha khalei saikora china, Proho nawui sāchaora da nana mikahai alungli, nana sāngasak khangai chi sākhuiranu, masāphunranu, okathuiwui khangachā chili mangarumhairanu, okathuiwui kalākashi china marāzaranu, sākashapwui vang maningla, kha khangazan chiwui vang, Proho nawui pangshap chili yangkāda, nawui ngarānkahai chi ungshung phungranu da, manglā saikorana hamzangda leilaga, pamzangda leilaga, kui mashunzangda leilaga, Avā nali chān kharāna, kakhuimi phunglu, naming tekmateimeiranu, Jishu mingli seihā kasāna. Amen. Pammilu. Mirin ngachang haoda ram kachangli ungkahaiya athumla leida lei. Ithum shimkhur chiwui vang seihā sākhami ngasoda ringda khalei ithumbing kathāda ringri khala kaji hi machuk kakhui atam sākhavai kaji hi, seihā sāsa kaji hi kharena. Kakhaneli, areishangli chotlāk eina leihaoda seihā kharā sāsangmilu da ngayā sailung vāya, chotlāk eina leipapamda lei. Vāngashan yanglaga phasā phākhangasak hi khikhala kaji chila phap tāngasaka. Ringngasakda khalei chiwui vang Varivarāli ningshimisa. Phasā phāngasakda khalei chiwui vang Varivarāli ningshimisa. khanang kazāda khalei, kala mirin kachang kahaiya shimkhur malung ringda khaleiya athumwui vangla ithum seihā sāmisa kaji chi maram khanina. Kakathumali, ithumwui mina Vareshi sākhavai da paokaphā hāshoklaga manglā yuikhui mamānkhavai ithum ot sāda lei. Akashong kaji atam tharan ithumwui mi kachungkha mashai khangayi, mazā khangayi, kashak kazā da mahāngmara, kha shaiphālapai, sāphālapai, mangphālapai da vāshailaga, vāzailaga, vāmangailaga maphāsārala, awui kaphaning thāda maleisālala, yamshok khavai da hotnarala, mayamshokrala, shokngailāk eina nganurda khalei athumbing vang, ithumna seihāna pangshap pomida, athumna nganurda khalei chiwui eina athumna kashok samphang khavai, ithum chi seihā sāmisa kaji chi akhana. Kakhaneli, ithumpana manglā phākhui khavai da zatlaga ithumwui shim kapanli, okathuiwui leikashi, yaronglawui leikashi, chili kakhiri hāngra, ithum Vareshibingna mavareshibingli shimpan tuikahai. Ithumpana miwui manglā yuikhui khavai sāzatlaga ithumwui manglāva shimānda khalei kaji rinlaga chiwui vang seihā sāngai. Kala khanaowali, phasā, manglā, ning, wuklung kazāda khalei. Kazāt kaji phasāwui kazāt ngavai, ningwui kazāt ngavai, wuklungwui kazāt ngavai, manglāwui kazāt ngavai. Kazāda khalei saikora chi, na kathāda leilikhala, nawui phasā kathāda leira, nawui ning kathāda leira, nawui wuklung kathāda leira, nawui manglā kathāda leira, miwui vangla pomisa, kha khalattala matheisā kha maphāmara. Chiwui vang eina, miwui vang mapomiranglaga, khalattawui yangngai phunglaga, khalattawui theikahai thili, khalattawui aman kazat chi theikahai atam tharan, nawui aman kakā chi phaninglaga, milila katomlaga, ringkaphā mirin sākhavai kaji hi, chiwui vang seihā sāngai. Hāngkahaiya marambing chiwui vang, nana shākahai thili, nali kathāda phap tāngasakla kajiya lungli, akhon mashokla wuklung eina ngarommilu. Yaohomchonmi ina, sharva kasāda, Prohowui pam hina, akhon shokta, ithumli lumshan kathā, Proho awui pheizingli, ithum chanvā khavai sāsa, seihā sāsa. Khipāna rira, khipāna naora, khipāna khi ot sāra, khipāna katharan rāokthuira, Proho nana ngarānpingmi kahai alungli shokda khaleina. Shokngasakda khalei saikora chi ngashanlaga, nawui themsak phaningda machukda makhuimana. Kazing ngavei khamong shoda, awor thangmet sangmida, Solomonwui thangkhamei chek khamakashung sālala, Varivara nawui tekhamatei theishap khavai, shankhuishap khavai, nawui khon shākhuishap khavai, ithumli pangkashap khamrum sangmilu, naming tekmatei vairanu. Rida thuikahai athumbing chiwui vang ringphāmilāka. Kha khangapak kaji hi shimkhurwui vang chotnāhaoda khanangda khaleiya shimkhur chi, okathuiwui ningkachot china mayuithui khavai, kha Proho na leiya da nali samphangkhuida, chara chi nana mitmida, chara chi katheng samphang khavai kaji hi Proho nali chān kharāna, lumashanmilu. Thuikahai achili ngashanda kachungkha phaningda leilaga, ringda khalei iva kathā rikhala? Ringkhangai chili ringlika, ringngasak khangaiya mirin chili ringrikhala kaji phaningkhuishap khavai, Prohona pangshap sangmiranu, Prohona tamchitheimiranu, Prohona ojā sāmiranu, kala phaptākhami lungli khipākhanala kachichāwui ringkhangai chili mavaihaila, mirin khamiya a chili yangkāda, awui ringngasak khangaiya mirin chi kharing samkaphang sāranu. Arishangli vāda, kazālāk eina khalei chi vātheilaga, kathipetli kapi rāda vāngashan yanglaga, malung ringlāka. Kazāda khaleipa chi a ngasālaga, phasā phāda khaleipa chi i ngasā khangasak kajiwui vangla, Proho nali ningshida malammana. Ina kathipet chili ana kapi sāda pilaga, ina awui vang seihā sākhami maningla, ana rālaga iwui vang seihā rāsāmipaiya. Kha Varivara phasā phāda khalei hi, Sākakhui maningla nana leishida phasā phāngasakna. Langso khavai khikha maleimana. Akui khang khavai khikha maleimana. Akui khit tarailaga zat khavaila maleimana. Kha phasā phākhangasakwui aman kasak theilaga ringkhangayiya mirin chi kharinga khamataina. Chithākha ila ithum saikorala chithāshap khavai Proho nana pangshap kasangmilu kaji hi namingli seihā kasāna. Pizanghailaga mathuiluiki kaji thāda leida khalei atam hili, Proho nana okathuiwui arina vātanghai sālala, nava chikhurlung einala shoklaga kachuiya kazingram chili kakā, Proho chilāka, nawui vang sakhana maleimana. Nana lumashanmida mit pathāmika jiakha, ngatangshokka jiakha, khangmathotka jiakha, naming tekmatei ngasakka jiakha, nana shapa da mayāchaowa. Chikathā ngasāmina kaje, ithumla nawui tekhamatei theiluishitra da shitsangda mayāmini kaje chongda ithum kahaolāka. Phākhamei chi nawui sāhaoda, nawui ning china vairanu kaji chili ithum mayāka. Athumnala mayāranu, naming tekmatei vairanu. Ithumli ungphākhuida, ithum aming eina Vareshi sāser haira Varivara, chiwui vang nali ningshilāka. Kha shaiphāser kaji thāda, sāphāser kaji thāda, mangphāser kaji thāda, kannāser kaji thāda machuklaga, vāmazapyanglaga, mangayam sālala, mayamshokrala, yamshokngailāk eina nganurda khaleiya, nana maso maheklāk eina sākhuida khaleiya mi kaji chiwui, mi saikora chiwui vang Proho nali chān kharāna, lumashanmilu. Sāshap pangshapna pemting kahaiya apam kachivali khaleiya Varivara, Prohona lumashanmida, manglā hekkana pamkazang, nana shāmida athumlila kakatom shokmilu kaji hi namingli seihā kasāna. Shimli chānrāda khalei ithumbing, shimli machānrā sālala, leida khalei pam china nawui khon shākida khaleibinglila, nganurda khalei akha leida leiakha, pokhami hi Proho nana shāmi kahai chithāda, shāmiluishitta, polu mira da ngashitmi kahai, chili chān kharā atam hitharan, Proho nana ungshungmilu kaji hi namingli seihā kasāna. Manglā phāmamanda leida leilaga, ithumwui shimānda khaleiya manglā chiwui vangla Proho nali chānrāya. Matailāk eina Vareshi akha sāda okthuilaga, leikashi china maram sālaga, risi ngarānmi kahai china maram sālaga, khilāk khala da ithum matheilākmana, matheirekmana, mathei kachangkhatmana. Kha Varivara, ithumwui kakahaova, ithumwui kakahaova manglā mashimānranu. Shitkasanga khangaruma, ka makhangaruma khala kaji theilaga, nawui akachanga leikashi chi theikhuilaga, chiwui alungli risi sāranu, shimpānranu da Proho nali chān kharāna. Ithumwui mi kachungkha shitkasanga sālaga, shim kapānli dharma ngacheithuida, nali makhorumlui kaji athumbingwui vangla phaningvāda, Proho nana lumashanmida, athum nali khuikasang samphangli kaje, ana shurthui kahaipa maningla, ana nganingshing haowa da, ana vāzang kahaiya shimkhurpa chili ana yuikhuini kaje chi kahaowa, chi kathāng sāranu. Nana mayākhami alung chili ithumwui khon shāmi haowa da nana ngākmida, chikathā chi mashoklui khavai, chekchin kashapa pangshap, manglā kala mi kachivali sangmi khavai, Proho nali chān kharāna, naming tekmateimiranu. Khanangda khaleiya phasā, khanangda khaleiya ning, khanangda khaleiya wuklung, khanangda khaleiya manglā, hila chila da hāngkahai mati, mahānglala theiserda khaleiya Vare, sāmiuka jiakha sakhana makhaleiya Proho, nawui lumashan khami alungli phasāla, ningla, wuklungla, manglāla phāda ngachamdam okthuika, raimi vānmilu. Saikora hiwui vang, ithumwui kakahao kekha leida, Proho nawui ming tekmateiranu da ngakaokahai, nawui lukhamashan pheizingli khuisangmilāk haira da shitsang chaowa. Nawui ming tekmateiching-ranu. Jishu mingli. Amen. Ningshihaira ishi pastor li, atam kachida ithumli ringkaphā atamlila, kakhanang kachot ringkashi atamlila ithumli seihā sākahai eina katommilaga seihā sāmiching kajiwui vang. Ara kachigat khuikhavai sāsa, kachigat laa hi choir na thānmida, KL number 133, Consider the Lilies hi sāngarumsa. Usher na. Kachikatwui seihā hi Huirumlu Themtinwuishina sāmira, chiwui thi changli Bible kapā hi Kuira Chipai Mungzingkhainawui atam kakhuimiranu. Chikat kahai lan hiwui vang ithum saikora seihā sāsa. Rikhamashan leikashina pemting kahaiya, reikhamataiya Kasā Akhava Varivara, namingli ithum kachangkhat ningshiko. Nana ithum mirinli nana somi kahai akha ithum shanlava makhuimana. Ithumli Varivara nana khalem eina mirin mida, khaksuila mida, phasā nana milaga, ithumli yāngpangshap mida nana ringngasaka. Ithumli Varivara mirin ringphākhavai vangda, chichāwui ringphākhavai apong ngaranmilaga, okthui ngasak tākleiko. Nana sāmi kahai saikora ithum shankhuilaga Varivara nali ningshiya da, ithumna ot manga eina samphangda khalei tithe la Proho nali midalei. Lan eina kala hanshai einala, langmeida shike einala Varivara nali khuirāleiko. Proho nana ngashitmi kahai alungli, nali Varivara tithe khuirākhami atam tharan, Proho nana shim, nawui shimli vida kashak kazā mizākhavai khuirālu da kahāng atam tharan, kala nana khuirākahai atam tharan, ina kayākha mataida somirakhala chi nana shankhuira kaji ithumli nana hāngmi kazak sākahaiko Varivara. Nali Varivara aja shitsangda nali, nawui eina khuirāmida da nali tithe khuirāmida khalei Proho, kachangkhat nana ringphā mayasang ngasakmida, sokhami ithum shankhui ngasakmilu. Ningshiya da Proho nana ithumli khorum shumrālaga, kachichāwui akhawui eina Proho nana sāmi kahai alung chili, teomeikhamang sāla Proho nali khuirādaleiko, ithum ningkashi amik sāda, chikatda khalei lan Proho nana khuimilu. Nana wuklungli khayangna da kahāng thāda, nali kachikat atam tharan Proho mina theivairanu da, kala Varivara da mamik khamaphamra chiwui eina kachikat mang sālākranu. Khamida khalei saikora, kala rāzangda khalei saikorana arui ajampong hi Varivara nali shitda phaningda, Proho nali mikshok atam tharan, nali khami atam tharan, ithum wuklung kathar eina ningtonglāk eina ithumli phalungra chi phaningkhuilaga Varivara, nali ningtharlāk eina, ningtonglāk eina, mingairao eina mikashap wuklung pangshap ithum saikorali nali shitda shaksāmilu da Proho nali seihā sāda podaleiko. Langmeida Proho lan mang eina maningla, ithum phasāla manglārin eina shinmiko da Varivara shankhuilaga, wuklungla ningla nali Varivara phasāla ringthar chikat sāda rāchikatda khalei Proho nana khuimida, nali zanglaga Varivara nali ngasoda kharing mikhangayam ithum saikora shankhuilaga, nawui kakaso alung chili nana ringngasakngai mirin chi ringlaga, Proho nana sāngasakngai mirin chi ringda, nawui ming tingting kapaiya mirin ringshapkhavai ithum saikorali nana somilu da chiwui vang nali seihā sāda poko. Mathān thupthup eina Proho nawui mangāli sheba sāmida khalei nawui naongarābing saikorali nana somilu. Nali atam kachikatwui vang, yāng kachikatwui vang, pangshap khamiwui vang, nana mataimida somiya kaji hi, athumwui kharing kharak, athumwui katamkashi ot manga einala Proho shankhuilaga, nali atam kachida nawui vang atam kaching kashapa, pangshap yāng leida leikani sheba sākashapa, yaronla avāla ngasāngasakmilu da chiwui vang nali seihā sāya. Chikatda khalei lan saikora hi nali horsangdaleiko. Nana khuimida nawui wungram rāsangkhavai vang nana sāpaimilu da saikorawui vang ithumna katangkhamiya Proho Jishu Khristawui ming singda seihā sāda kapona. Amen. Arui ngathorwui Bible text akhum khani ngayāngsa. Khareli Genesis chapter 2, verse 15. Haokaphok kapisang 2, tuizā 15. Proho Varena mi chi Eden yāmgui sāmathākhavai kala mayongkhavai chili hai. Kakhane thāda Genesis chapter 4, verse 1 to 5. Haokaphok kapisang 4, tuizā 1 eina haophoklaga 5 eina tangda. Adamna apreiva Eveli khangaso eina nao vaida Cainli pharai. Kala hithāda hānga, Prohowui ngachonkhami manga eina ina naomayara akha samphanghaira. Chiwui thili preiva china akhata Abelli pharai. Abelna yaokahom ot sāi, kala Cainna lui khavā ot sāi. Atamwui athishurda Cainna awui luili kashok theishirai Proholi ungchikata. Kala Abelna yaoshangwui anao pharākhare kala asākakā yaonao thao chikata. Kala Prohona Abelwui chikat chi khuisangmiya. Kha Cain eina awui kachikat anam khuisangmimana. Chiwui vang eina Cain malungvātlāk haowa kala ning thāsut haowa. Hi Varewui kharinga tui. Ara atam hi ithum paokaphā nganāngarumkhavai atam sāsa, atam makhuiranglaga ithum hanpatla sāda KL number 72 hi choir na thānmida, yarui saikorana khayākashi eina ningkakā sāngarumsa. Chiwui thili, ajawui matuimei Reverend Obed Vashali atam mida lei, pāngshonda ana Lord's Supper wui atamla kakhuimilākranu. Kapammilu. Prohowui zimiksho, June kachāngwui khare Sunday, ngathorwui khokharumli rāzangkahaiya saikorali Khristawui mingli salam sādalei. Rimeikapta ina pamda khalei, ministry sāda khalei, TBC Central Office wui Executive Secretary kala ot sāngarumda khaleiya saikorawui ringkaphā salam khuirādalei. I kala iwui shimkhurwui ringkaphā salamla mida lei. Hithāda latluida khamathā ngathor Varivarāwui paokaphā hāshok khavai kala Proho phakazizat conduct sākhavai khamathā atam khami vang, ithumwui yaokahoma maleisālala yaokahomalila ningkashi tarākha phongshokda lei. Chieina ngasoda arui ithumli thanpamda khaleiya ithumwui khayāshi khangayi Associate Pastor kala Board of Deacons, Church wui khararnaosan saikora, staff saikora, ningshi kachangkhat khamathā pung atam hiwui vang yangsālaga ojā ngarā tarākha rākada lei. Arma ngazin ithumli paokaphā khuirāmiki kaji ithumwui ojā pamla rākada lei. Khararnao kachungkha theizāda lei. Ava horan, avā horan, amei achei achon kashok, kajiawui ot mangāli nganinglaga ngalangtālāk eina leida khaleiya akhavāla kachungkha theizāda lei. Da arui ngathor rākada khalei saikorali latluida welcome kasā eina ngasoda sokhamiya pung atam sāluishitunu kaji hi hāngshok khangai kasāna. Shitkasangabing saikorali Varivarāna sokhamiya pung atam sāranu. Ajawui kachāng, ajawui hapta hiva matailāk eina ithumna latlui latluida yangngarumda khaleiya topic chiva khikhala jilaga Environment Day, Green Sunday. Aja hi MBC wui azingliva ithum June 1st Sunday hi Green Sunday da mayonda khaleina. Achonthang date 5 li ithumwui Forest Department na thānlaga, government na thānlaga, ithum tangnaowui level eina, office wui level eina, church wui level eina, ithum lingkasanga zimiksho, thingnā rahāli sakta kakhui, sāyur vāyur ngahongli aman sakta kakhui kaji hi ithum workshop apam kachungkhali khuikahaira. Khakhali khuikada khalei ithumna ama theida lei. Ishiwui office lila Forest Department wui akhavābingli hosanglaga, ithumla pastor bingli, church wui kathānabingli ngahoserlaga one day workshop ithumwui environment hili, ecology li rinlaga chithāda khuikahai. Athum resource person bingna rālaga tarākha tamchithei. Apam khangateiwui kasā eina ithumwui ringkaphā hi compare sālaga, makuida pamngailala, ringphāda pamngailala, lanwui tuina, pheisāwui tuina. Thāda sākhangai sāda khalei, chotkhangai chotlaga, ringngalaga mikumona okthuida khalei chi, atam akhaliva ithum apam hili mungshung khavai maleimakho. Ithumwui apam hili chikathā sālaga, ngareo kachuplaga, thāda mapipaiki kaji, arui ithumna theida khalei, hachang puihai. Hachang puida khalei, ithum apam hili atam akhali chi maleikasā. Arui ithum thāda chi face sāphok kahai, sāsangshun kahai da chikathāwui example rāhānglaga ithumli kachungkha matuimi. Ramsā kathā, kajiawui shaishapnao maningla, thāda pandam nganao khavai mazangkhuipaiki kaji apam chilila vānaothei kathāda kapta nganaoda khalei. O, kajiawui thāda shaishapnaola maningla, leilon khavai atangtang eina sāzatda khalei chi, chi masāmilu kaji hi, chithāda aja ithum tamkakhui samphang kajina. Ithumwui church lila pai, office lila pai, thangnaolila pai, ithum Environment Day vāzang kahai, kala ecology, ithum hili rinlaga workshop khuikahai ithum katongana nganao sāwui eina phaningda khalei, kala lingkasang hiva sāphalungki kaji kho kaji ithum nganao sāwui eina ningli phaningserda leira. Varivarāwui kharinga tui ithumli pāshokmihaira. Genesis 2:15 kala Genesis 4 verses 1 to 5 hi pāshokmihaira. Arui ngathor ina hiwui hapta hiwui advantage khuilaga, kala aja MBC wui azingli Green Sunday leida leihaokida, kala hapta hiva ithum Environment Day, Ecology Day phaningda khalei, lingsangda khalei atam ngasāhaokida hili rinlaga, Hands at Work, Hearts for God. Ithumli Varivarāna pāngthemmi kahai, yāngmi kahai, khuingatokmi kahai awor katonga hi shichinlaga ithum lungsanda ot kasā. Kala ithumwui wuklung hi Varivarali chikat khangaiya. Ithumna sāda khaleiya ot katonga hi Varivarawui mangāli khuikharā kachikathā avava ngasāsei kaji hi thuikhui khuirālaga hithāda paokaphā machukngarum khangai kasāna. Ajakum Sunday School curriculum, ithumwui syllabus lila ithumna machuklaga hi darkar sāi jihaokida ithumwui church wui eina children director la ithumwui Sunday School textbook curriculum committee li zanga. Tarākha ngachonmiya ishi Miss Oyola. Naongarābingli ministry sāda khaleili ava shoklāk eina thānlaga sāda khaleiya akha ngasāhaokida ithumwui committee li zanglaga member akha sālaga awui contribution kachungkha leilākda lei. Ada kamaina ithumwui Sunday School Education Secretary church ngatei ngateidawui, kala children director sāda khalei, Sunday School superintendent sāda khalei kachungkha zanglaga machukngarumlaga aja ithumwui environment, ithumwui ecology hila kannalāk haira. Ithum tamphalungra, naongarābingli tamchitheiphalungra jihaoda ithumwui curriculum li chila sanglaga ithum tamda khaleina. Khipāli kapingasaksi da machuklaga ithumwui church eina Doctor Yikhri Kashung, ali topic hiva awui subject ngasāhaokida ali chihamsei da chihamlaga class 1 to 10 ana mathālāk eina kapimida lei. Tarawui kankhana, tarawui aman kasak, ngahongwui aman kasak, thingrongwui aman kasak, khamakhao mahiatā phāphā phalungki kaji, dustbin mathāda maintain sāki kaji, rakhongli khamakhao hersang phāphā haiakha china mi kayāli sāzi kaji chi syllabus chili ana mathālāk eina, ungshung vāshunglāk eina kapimida leina. Tachi aja ithum Green Sunday samkaphang mang maningla kaji ishi education department kala ithum ringda khaleiya mikumo avava ngasāda ithum katongawui concern chi ngasālāksei kaji chi hāngkhangaina. Hands at work, hearts for God. Thangkha hi, mi akha hi ngachang kashi kapai maningmana jiwo. Awui ngachang kashi chang hi, ngachang kashiwui competition leida lei kajili eina tangda mavāzangthui ji. Ngachang kashiwui competition leida khalei chi, chi vāzangra da machuklaga ngachang shinaida ngachang kashiwui competition chi mavāzangthui ji. Chieina ana first peo. Khangateibing vāzanglui kajidala, ngachang kashilala khangateibing vāzanglui kajidala, awui ngachang kashi chang chi thāda vāzangra da aming chānhailala mavāzangthu ji. Chieina ana first khuihaowa da. Pāshok kahaiya text hili, Genesis 2:15 hili khi hāng chitharan, first man and his family worked from the beginning. Varivarana semkahaiya Adam, Eve, Eden yāmguili semser kahai. Thingnā rahā sāyur vāyur katonga semkahai. Shaikhavai, mangkhavai katonga hailaga Eden yāmgui semkahai chili Adamli kasem, chili Eveli kasem. Kha sālala Adam, Eve ot sāi de. Ithum thāshi kathāmro. Shaikhavai, zākhavai, mangkhavai thāda leiser chi chiva, mi kayākhana ot sāmro, mi kayākhana ot masāmro. Aja ithum ot sāda khalei, zākhavaina, shaikhavaina, iwui shimkhur ringkhavaina kajiwui ithumwui ningli tarākha makhalei maningmana. Adam eina Eve shaikhavai, zākhavai, puitingda Eden yāmgui chili leilala, they work. Haokaphok eina ani ot sāi. Yāmgui chi ani yangsanga. Yāmgui chi ani sāmathāi. Thingrong chi ani sāmathāi. Eden Garden chili ani lungsanlāk eina ot sāi. Rimeikapta ina points khuirā khangai. Every person should work. Aja ithumwui environment ngazekda khalei, ithumwui ecology ngazekda khalei hi Ithum tharda haisa, mathāda haisa, mashungda haisa, ithumwui shimkhur kharing kharak katonga hi order sālāk eina ringsa jiakha, ithum mi katonga ot sāphalungra. Nali Varivarana khi talent mihaida lei. Nali kachikathā purpose wui vang semhaida lei. Tamchithei khavai nali mihaida leila? Or mistri ot sākhavai mihaida leila? Or lui vākhavai nali hoida leila? Office wui akhava sākhavai hoida leila? Ithum thāda ministry li zanglaga paokaphā hāngshok khavai hoida leila? Kachichāwui sāran ot mangā chi sāser haosi chiva, ithumwui kharing kharak hila ringphāmeihaora. Even ithumwui environment hāngda khalei, ithumwui ecology chila, ithumwui system hi mashungmeihaora. Mi katongana ot kasā chitharan, mi kachiva Varivarana purpose leilaga chora kahai athishurda ithum ot sāda ringser phalungra. 2 wui 15 chili pākha, "The Lord God took the man and put him in the Garden of Eden." Varivarana Adam chili khuilaga garden chili zanghai. Hai, ot sākhavai, yangsang khavai. Genesis 4 wui 2 chili pākha, "Now Abel was the keeper of sheep." Abelna yaokahoma ot sāi, kala Cainna lui khavā ot sāi. Yāmgui chili kha khalei, shaikhavai zākhavai leiser kajiya, makhavāda preigaharna shimkhur Adam, Eve, aniwui naomayara khani, Cain, Abel, kajiya ot sāi. Varivarana mikahaiya yāmgui avāvali kahaka leida lei, jihaoda ani kasai kha mapam. Akhana lui vāi, yāmgui ot sāi, akhana yao homai. Kachichāwui sāran sāda shimkhur chi, chithāda alang zālāk eina okthui. Ina Chennai li, church li ministry sāmamānda leilakha, shimbhara akhali pamai. Shim kahaka lei ashi chi, ithum thāda shimbhara mi kachungkha pam. Mi aruishina pamda khalei, shimbhara chi thing 10, thing 15, thing 20, chikathāwui shimbhara pamda khalei, maphu. Thangkha church vāhaosei kajina, ola chi book sā kajina, iwui maphuva chi horzak thaolaga rāsā kajina wo. Te ithum vāngwang bada khakna jidala. Shim building hili khawui maphuna auto, ola, car eina tangdala thaoda khalei. Chithāda kapam mamānlaga ishiwui tap, water tap kathā chi kateokha pera sākahaina plumber call sā kajina wo. Rāsemmi khavai, pipe kathā chi rāsemmi khavai. Call sā kajiva, horzak iwui shim maphuva chi kalui rāsā chi, chi zanghon. Ina machuklaga, thāda athumwui ot sāda khalei chi. Varivarana talent mikahai sāda ina khalei chi, ais iva shim maphuna da. Hili kha iwui income hiyākha kapai ringla leida leilakha da, mapam kachidala. Thao theida leikha, atam samphangda leikha, thāda chila thaoda lei. Oh, chili pipe kathā semkhavai lei, hi jiakhava, khangateila thāda mahong nganao leila, ana semtheiakha, ana kasemlaga, chithāda tānkhui kachidala. Malang zālāk eina okthui. Weekend kathāli ithumna ayar shokakha, taxi kathā khuiakha, driver bingli khararchan kasā hi, athum hi kachungkha, thāda taxi driver mang maningda. Army, shipai akhava sāda khalei, gazette officer sāda khalei, ithumna ngahānakha, yu, ithumva thāda driver na da phaninglaga khararchan kasāna, khararchan sākha weekend li thāda mapamda part time sālaga, chithāda thao zatda khalei, tarākha lei jida. Shipai akhavabing, gazette officer bing, office li mathālāk eina tolop zāda bing, athum weekend la thāda waste masāmana. Thāda ngasāmkhuinaona machila. Ot sākhavai kali leili khala. Milila service khamina, plus awui earn sākhavai shimkhur ringkhavai, shimkhurwui darkarli ringphāmeida okthuikhavai da. Chithāda okathuiwui mikumo ngalang zālāk eina okthuiserda khalei kasāna. Kharam kathā zatdakha nathumnala experience sāra. Thāda garili zatdakha ayar kathāli yangshokakha miwui ngalang zālāk eina zatda khalei kapai ning. Kajiwui ot, office vākhavai. Kajiwui ot vāsākhavai, vālangphaikhavai. Zatda khalei mikumo kapai maningmana. Ithumli ot kasā kaji hi, ngalāngzāda okathui, nali purpose milaga, talent milaga, ringda khalei kaji hi, hiva burden maningla, hiva Varivarāwui sokhamina. Nawui sākatei chi sālaga, iwui sākatei chi sālaga, milila service mi, ithumwui society, ithumwui community lila na kharingwui eina kāna, kala nana ot kasā chieina nawui earn sākhuida khalei, langphaikhuida khalei chieina shimkhurlila ringphāngasak. Adamwui shimkhurva chithāi. Adamli katonga machihānpammana wo. Thuirarkahaiya Cain, Abel, kajiwui sāran, kajiwui sāki kaji chi sāi. Ithum, Varivarāna ithumli hunakha rāringkhangasak hili, kajiwui sāran sāda ithum ringphalungra. Varivarāna talent mikahai chi singlaga ithum otram ngathada nawui vangla kharingwui kakhalat, iwui vangla kharingwui kakhalat leimei, kala shimkhurwui vangla sokhami, ithum society ramnao yurwui vangla sokhami ngasai. Varivarāna ngateiteida talent mi. Aja ithum hithāda ringphālāk eina church haklāk eina ithum building hili, church hili pamda khalei hi, hiwui construction wui workers maleishi chiva ithum hithāda mapamrarmara. Mistri chi khalei chiwui vang, pāng ot sākatheiya, chek singkatheiya, cement singkatheiya khalei chiwui vang, aja ithum school khamathā, college khamathāli kāda khaleina wo, building khamathāli kāda khaleina wo. Ithum office atam chāda vāda khalei, ava market li shangkei chi sālala, hospital li vākei chi sālala, ithum atam chāda vāshapda khalei chi, ithumwui taxi driver khaleiwui vang eina wo. Taxi zatkhami chiwui vang eina, driver chibing chi maleishi chiva, na i phei eina ara chi tāki chi, shangki chi. Athum khaleiwui vang eina ithumwui ot manga kachungkha sākhuishapna. Marakhali pheisānao kateokha samphangda, ai, ot sāda chothaira. Achiva restaurant naoli vāphāsāhaowa. Restaurant li coffee nao vāmanghaowa jilala kahāng thāda ithumwui chef, ithumwui waiters maleishi chiva, nali ili khipāna ringphāngasakra? Na lan kayā singlala khipāna ringphāngasakra? Kha ithumli chithāda khalei chiwui vang, ithum marakhali outing shoklala ithum ringphādala, katho kachir chi hāngkathei, chāphungkathei, khamui semkathei athum khaleiwui vang eina ithum ringkaphā samphangda. Chiwui vang eina ot manga kaji tharan kahak kateo maleimana. Nali Varivarāna khi mihaida lei, ili Varivarāna khi mihaida lei, kajiwui chi singkhuilaga kharing chitharan, ithumwui masi masāranu, ithumwui ringkhangarum katonga hi order sāmeira, ringphāmeira. Nawui, iwui sāran khi leikhala kaji mataimeida Varivarāna somida, ithum lunsanglāk eina kajiwui sāran sālaga okathui hi ringphāmeida okthuikhavai sāsa kaji chi rimeikapta hāngkhangai kasāna. Aja khanuithot kachungkha tara katā khekda lei. Tara katā hi ara khekhaina. Tara katā mamānlaga ngasotnao yarnao samphangakha ngathumda leina. Thing kazar sālaga, shimkhurli thing kazar sālaga, ngasotnaobing tara sākha ngathumda leina. Ot kasā khayekphok kahaiya culture chili ringhaiakha ithumwui mangā shong hi kathāora. Ava avāli shimli ot sākhangachon, khongphei pheokhangachon hi khayekhaiakha ithumwui future hi kathāora. Chiwui vang eina ithum ot kasā kajiva, Varivarāna haokaphok eina mikumo kasem eina, mikumo hiva ot sālaga okthui phalungki kajina. Ithum ot sātheimeila, ot chungmeida ot mangā khuila, ithum chiwui vang ringphāngi. Ishāvali adi ina ot hi sāngachonhaira, lui vāsāngachonhaira, lui vāshomngachonhaira kajiwui ringkaphā ningyāng khaung ot kasāwui aman kasak chi ithum mataimeida shānkhuisa. 6 days do your work. Varivarāna Genesis 1:2 chili yangakha, God worked for 6 days. Varivarāna a tharuk thang ot sālaga, katonga semhai phunglaga, kashine thang ngasāmkhui. Ithum mikumolila, ithumlila ot sāda ringngasakngai. Kakhaneli, every work should go along with sacrifices. Ithumna ot sāda khalei katonga hi Iwui shimkhur thokhavai, zākhavai, hingkhavai, chiwui attitude eina matanghaila, ishi shimkhur hāngkākhavai vang i ot vāsāwui kaji eina matanghaila, kha nana samphangda khalei, nana ot sāda khalei, yāmguili, hayun ungda khalei, theishirai samphangda khalei, office li ot sālaga samphangda khalei tholop ithum shimkhurwui kankhana, shimkhurwui ot sākakhui chieina matanghaila, kha sālaga samphangda khalei katonga ithum Varivarali chigat phalungra. Varivarana khamina yang, Varivarana otpam khamina, Varivarana ot mangā khamina, hayun Varivarana ungkhangasakna. Ana ithum 401 haophokli ithum sāhaira. Ithum offering la 133 sāhaira. Lilybingli, awon chili, thimra awonli shaksa khami chi khipākhala? Mathālāk eina onkhangasak, timkhangasak chi khipākhala? Varivarana. Ithumwui kaphung kachui, ithumwui sirā zimik katonga ngashan yanglaga, katonga control sāda khalei khipākhala? Varivarana. Chiwui eina arui hili hāngda khalei, ithum sāda khalei, samphangda khalei katonga hi ithum Varivarali ningkashi miphalungra. Otla sāsa, mapi mapamla ngalang sālāk eina otla sāsa, kha chiwui ningkashi ithum Varivarali mamalaisa. Cain, Abel, khuisangkhami makhuisangkhami chi hailāklu, kha even Cain eina tangda Varivarali chigata. Abel la Varivarali chigata. Kaja awui sāda khalei, samphangda khalei chiwui hayun chi Varivarali chigata. Ithum katonga ot sāsa, ot kasā chieina matanghaila, ithum Varivaralila ithum kachigata avava ngasāsa. Village kathāli vākha, church kateoteo kaikhali vākha, athumwui kachigat khuirāda khalei chi, athumwui samkaphang vāphālaga samphangda khalei chi, shimphut kathāla rāchigata. Shimphut kathāla rāchigat kajina. Kachikathāna khaishang kathā sākathei, khaishang haphā kathā sākatheibingnala chikathā sālaga rāchigata. Hāngda khalei pava, ithum kachāwui sāda khalei, Varivarana talent mikahai chi, ithum Varivarali ithumwui chigatran chi chigatki kajina. Varivarali kachigat kajiva government service chi mangarai pampai kajina wo. Yo, i tolop hāngkālaga sāhaifa kajida mangarai pampai kajina. Nawui yāmguili kateokha shokda leiakha, chi ithum khuirāki kajina. Varivarali ithumwui ot sāda khalei chiwui athei mathei ngasakda khalei chiwui kachigat kaji chi ithum leiphalungra. Kakathuma kala khanaowa sāda, every sacrifices should be done with obedience. Otla sāsa, kachigatna chigatsa. Kha chigatda khalei chi ithum kahāng khanganaina sāki kajina. Ithumwui attitude chi mashungki kajina. Aja choir member akha sālaga, iwui atam chigatda khalei, yang chigatda khalei, rokshot chigatda khalei hi with obedience. Varivarana kaho chili kahāng khanganaina, lumshilao shongpai eina maningla, ithumwui attitude chi mashunglaga Varivarali kachigat. Church li khuikharā kachigat hi list li shoklaga, ina chungmeikhapai kajiwui attitude pa maningla, kha nana chigatda khalei chi wuklung kathar, ning kathar eina Varivarawui sokhami chi shānkhuilaga kachigat kajipa chi china khamataina. Cainla chigata, Abella chigata, kha arma ani tangkapak kahai chi obedience, disobedience china. Cainla kachigatva chigatlāka wo. Kha awui ningphaning, awui attitude, chigatda khaleiwui awui worship chi ngateihaowa. Aja ithum ot mangā chāchā sālaga chigatpai. Kha Varivarana ningyāng ungra ka maungra kaji chi nana ina theiki kajina. Masāran ithum business sākachuplaga chigat akha, chāzan zāda likakhui akhari chi yorkhuilaga chigat akha. Aja ithum apam hili chi makhalei ningko. Chikathāwui gari puida khaleina. Black wui. Shimānkahai hinava khananglāk eina leida khaleina. Ya, saklāk eina kazipsanglaga, lannao teokha kazipsanglaga, garinao vākakhui chi, hunnakha park shongvali ungsā chili, phatli thuimeisai kaji khararchan kachungkha leida khaleina da. Chi ithumna maisālāk eina likhuilaga, chi yorkhuilaga, chi chikatda Varivarana khuisangmira ka makhuisangmira, ithum thāda theida khaleina. Mi thikhavai leisāpālaga, chiwui chikatdakha Varivarana khuisangmira ka makhuisangmira. Chiwui eina hili hāngda khaleiva, ithum ot kasā chi tharphalungra. Ningtharda khamashung ot sāphalungra. Khamalipwui, ari araiwui, ithumna yorkhuilaga Varivarali chikatdakha Varivarana chi ningyāng ungra ka maungra khala kaji ithum katongana theida khaleina. Chiwui eina ithum ot kasā kaji tharan, Varivarana sāngasak khangai khamashung chi ithum sākhavai sāsa. Ot kasāwui samphangda khalei katonga ithum Varivarali chikatkhavai sāsa. Kachikat chitharan, Ananias eina Sapphira anina chikatlākta. Aniwui ngalei pamnao yorkakhui chi Varivarali chikatta. Kachikat katonga hi kankhana maninglo. Nawui wuklung, iwui wuklung matharthurakha, church wui vangva kanhāra dala, nana amount hiyākha no jida otnao sākhuipai dala. Kha thālala, kachikat chieina na i ning matharthurakha, mamashungthurakha, even mirin eina tangda shimānpai da leida. Yarui mangāli maikhuiki, maikhayākhuiki kajiwui kasā attitude makhamashung eina, Ananias Sapphira Varivarali chikatlaga, khamong pheili pitālaga mirin shimānkahai chi, khangatei khikha vang maningmada, kachikat chili makhamashungwui vang eina, Cain, kachikat chili makhamashungwui vang eina ali Edenwui eina kasham thuihaida. Ithum Varivarali kachikat kaji tharan, ithumwui mirin kachikat chitharan, ithum ningsharphalungra. I usher sāvai da chikathaiakha, deacon akha sāvai da chikathaiakha, Varivarawui full time ministry li zanglaga, otram ngasakhai da chikathaiakha, ithum sākharei kachikat chi mangasāki kaji. With obedience, kahāng khanganā eina kachikat kaji chi ithum avā sāserkhavai sāsa. Rick Warren, Pastor Rick Warren, atam akhali a 10% misai. Varivarana ali sokhami chiwui lan a 10% misai. Kha ana awui lairik publish sālaga, awui lairik yorkhuida khalei chi katongana pālaga ningchāng haoda, awui print sāshokda khalei, yorkhuida khaleiwui pheisā ungzangda khalei, Purpose Driven Life kathā, Purpose Driven Church kathāwui lairik yorshoklaga mina demand leilaga ungzangda khalei lan chi kapai maningthuida. Chieina ana kathā 10% maningla, Varivarali ana 90% mida. Awui lairik yorkakhui chi, ili, church wui eina khangatei khangatei da ana khangachon makhuiluila, ina lairik yorkhuida khalei hi, ungzangda khalei katong hi, iwui 90% hi church li mira, Varivarali mira da ava michihaoda. Kachangkhat wuklungli ningkashi chi shānkhuilaga, iwui ot sāda khalei katong hili Varivarana zangkhami manga eina athei khamatheina, manga khavāna da shānkhuilaga, thāda 10% chila horsak thāda makhot shokmanaola, even 90% chikatra da, 90% mithaoda. Ithum Varivarali ningkashi kachangkhat theihaiakha, ithum ot sāda khalei, athei matheida khalei, success sāda khalei, ungshungda khalei katong hi Varivarawui eina kharāna kaji shānkhuihaiakha, ithum thāda ningkashi chi automatically shokhaowa. Shokhaowa. Chiwui eina ithum latluida, aja hapta, ajawui Environment Day, Ecology Day, week, month hiwui advantage khuilaga, latluida ithum Varivarana mikahaiya ithumwui pāngthem, talent shichinlaga kachichā ot sāran sāsa. Varivarana somida khalei ithum mamalaisa. Varivarali ithum ningshi khami, ithum wuklung khamashung, wuklung kathar eina chigatsersa. Ithumwui mirin zangzangda ithum ringchigat kasā vung sāsa kaji hānglaga ithum Proho phakchizat khuikhavai sāsa. Genesis 3:7 wui athishurda, Varivarana Adam eina Eve li mashaialu kaji ningkhami mi. Anina ningkhami chi mangakla, mahaila, ngakaishi kahai chiwui vang, ani mik rakhaowa ji. Ani mik kharak, ngakai kashiwui mik kharak china khi samphangkhala jiakha, maikashi, morei, phasāwui manglāwui kathi samphanga. Luke 24:30, 31 verses chili pākha, Jishu Khrista ringshok kahaiwui thili sākhangatha khani kala Jishu Khrista Emmaus kaho shongfa chili ngarumda zathai. Khipākhala kaji ani mamachutmana. Kha rara Emmaus kaho shongfa chili zatngarumthai. Shim akhali tāzanglaga Jishu Khristana khamui chi serkhaida athum kazip khangaruma table apam chili khani chi amik rakhaowa ji. Jishu Khristana serkhaida awui hāngki kaji maron maron hāngkathā eina ani mik rakda Jishu Khristali recognize sāhaowa. Arui ithumli Prohowui table ngarānmihaida khalei kharā kachiva, Jishu Khristawui ngida mikahai ashee, thimi kahaiya, kaikazam kahaiya phasā, azak sāda, phaningkhaung sāda, khuingarumkida leida khaleiya khamui, tengkot, kakhui kachivali mik rakngasakta, mangāshong ringvāki kajili, Proho Jishu Khristali theida, ngasunmeida, ngashikmeida, zangda ringshap khavai, lungsānda ot sāda Varivarana ringsak khangaiya mirin chili ringa avava sāserranu. Latluida Prohowui table hili khuiran katongali welcome sādalei. Kachikathāna baptize masārang sākha, kala church wui eina ayarli kala Khristali mangasunkhuimada under discipline li haida leikha, sharuk makhuimilu, arui ngarumda khalei hi eina ngasunkakhuiya atam masālagala ithum mangāshong khuingarum khavai sāra. 1 Corinthians 11 wui 23, 24 li hithāda hānga. Kaje, ina nathumli tamkachithei chi Prohowui eina samkaphangna. Kaje, Proho Jishuli yorzā thang ngayā, Jishuna khamui khuida Vareli ningkashi michang hailaga serhaida hānga. Iwui phasā hi nathumwui vangna. Hi ili phaningung khavai sālu. Seihā sāsei. Krush tungli mikumo ithumwui moreiwui vang eina thikhamiya Proho Jishu Khrista, arui ngathor ithumli nawui kathara table ngarānmida, khamui hina latluida Jishu Khristana thimi kahaiya phasā phaningung ngasakta, ithum avali ngatangmi kahai phaningung ngasakta ningshi. Kakhuiya kachivali Varivara nawui sokhami tāshungmilu. Amen. Kachikathāna samphangranlaga, khuiranlaga, makhuirang kaji zangsākha, kahāngmilu. Ithum saikorana wuklung eina ningshimilaga khamui hi khuingarumsa. 1 Corinthians 11 wui 25. Chithāda sāda zākup kahaiwui thili thengkotla khuida hānga. Thengkot hi iwui asheeli khalei kathara tuingashitna. Nathumna hi mang kachida ili phaningung khavai sālu. Seihā sāsa. Ithumwui Proho Jishu Khrista, nana thimida ngayi tāmi kahai ashee chiwui vang ningshida masotmida lei. Arui pung atam hili laluida Varivara, Proho Jishu Khrista nawui ngayi tāmi kahai, thimi kahai, ngatangmi kahai, chiwui aman kasak, shānkhui khangasak, ningshi kachangkhatta. Thengkot hi kakhui kachiva tungli, mangāshong ringvākida leida khalei mirinlila, Varivara nana sāmi kahai saikora phaninglaga, nali ngasunda, nali zangda ringvāshap khavai somilu. Jishu ming singda seihā kasāna. Amen. Khuikahai mazangsāra do, samphangranbingli, khuiranbing, masamkaphang. Samphangkahaiya tengkot hiwui vang kachichā wuklungli seihā sālaga ningshimilaga khuingarumsa. Tengkot chi mangashairāluimara. Kachichāwui pamkhavai apam chili thāda haimisālu, arma kazipkhuinaora. Laluida arui ngathor khokharumli rāngarumkahaiya saikorali ningshiya. Zimiksho laluida Varivarana ithumli matuimida sokhamiya zimiksho ngasāngasakluishitranu. Prohowui phakchichāli sharuk khuikahaiya, chonmikahai saikoralila ningshimida lei. Arui ithumwui khokharum hi kupsang khavai khel number 377, ithum katongana nganingkalaga sāngarumsa, 377. Khangashang seihā benediction ina sangsa. ithumwui shongfa kahor ngasakmilu. Okathuili Varivarā nana chihorāser kahaiya ithum avāvawui purpose ngateiser sālala, kachichāwui sāran sāda, nawui mangālila, mikumowui mangālila, ningyāng ungkapaiya, lungsanlāk eina, ngalangzārda ot sāda kharinga avāva ngasākhavai, chieina ngasoda Varivarā nawui sokhami shānkhuida, nali hāngkasang, nali chikat katheiya mi avāva ngasākhavai, ithumwui wuklung, ithumwui ning latluida Varivarā nana tharmilu. Ara, Proho Jishu Khristawui lukhamashan, Avā Varivarāwui leikashi, Manglā Katharawui miyur khami, ngasokhami, ithum saikora